Hér erum við komin strax á 20. mínútu leiksins. Fylkir með aukaspyrnu, Kjartan Ágúst Breiðdal skallar boltan í stöngina og Pape Mamadou, hann reynir að moka boltanum með mjöðminni sínismir inn fyrir línuna en gengur ekki. Sjáum þetta betur hér. Pape vildi nú meina boltin að farið inn fyrir marklínuna en svo reyndist nú ekki.